Anna akkasaniti mamma bayanii kiyyaati isaan ani wanna siidhaamu si caalilleen beeku an si jaalladhallee si qaba jaallee wanna san qallii faasa'ee xiqqoo istaayilii kan hin qabne atillee mataa gara tokkootii yaadda mataa gara naatii yaadda gara naan caatiitti qamaata xiqqoo caatiilleen akkana baadiyyaa wannoo siin shawwadin ama ani kun amma bakka rafu mara qamaa jira bakka rafu mara qamaa wallaahi caatii. Maa baritan jira bar sheekha. Annaga kuno amma yu wanno daarati akka sil Kuno kanamaan kajaartii keetii qabaatee daabaran. Sheekha. La. Amma wallahi lazim sindira kana hunda barreessaa jira la. Kitaaba la. Hoggan itti mirqaan la. Qalama la. Situ maraqqanana fakkaate kabiyya sanillee qanii ijoolleen biyya guutuuf qamaatana fakkaateeti. Kasaara mataa kan qabdu. Shaamizillee ilaali istaayilii sitti himaan. Shaamizillee asirraa goobarraa aga roobeen cufatiin roobirraa gaddisaa akkan ofirraa bani. Qalalli jedhi qamaa jirta. Nifaasiin siyaaseenu. Dhuufuun garamiin baatee. Nama tutami dhuufuun garamiin baatee ofirraa bani akkanatti. Tasa caatii raammoo qabu hoo qabaatee jette. Garaa suufuun dhuuftami shaamizii ofirraa bani akkanatti. Betalamni istaayilii sitti bulaarini. Awa irraa bu'i bakkaagee. Awa geerus jaanya. Sheekha. Matiya. Agaree Mure baadiyyaa mama baaniin kun fayyaalessaa garaa na nyaataan baay'ee baay'ee jaalladha. obboleessa ilaanga qaqqabirii seentiti jala hin naftu qoy. Jedhis gaa. Asibicha argee kasuudii deemee shittoo bichaan galate sibicha argee. Shittoo bichaan. Wallahi shittoo bichaan galate. Shittoo fi amaamaa lama kennanii amaamaa asittuu siin kenninu. Amaamaa fudhatee gala. iPhone saaxinii keessa kaa'etti qollofateera. Xaxaqabuun beekuudha iPhone. Haani gurguruu. Saaxinii isaanii keessa kaa'ateetti cufate. Jala beekurra. Xaxaqabu. Sheekha. Inni. Qabdu sheekha. Hamzaa Ibrahim beeyta. Hamzaa Ibrahim tokko hin beeyta. Ka ulul albaab ofiin jiru. Sheekha waliin jettanii nu baatu. Ka ulul albaab ofiin jiru. Ani ምርጥ ብራንድ ነኝ እኔ ከብራንዶችም ብራንድ ሼክ አሪፋ ሼክ ዘና ጀዴ ተፍታ ጀዴ ታከቴቲ በሬዶ ከቴቲ ተርከቴ ቀመወን ኢሳ ሚቲ አካ ኢሳ ሳቲ ተርከቴ ቀማሪ ኩኒ በር አኒ በር ሼክ አራዳ ዳበር እንዳንቺ አይነቱ ጋ ደቂሼ ተፍታ ብዬ ዱው ብዬ ድምልቅ ብዬ መገባ ልጅ እኮ ነው ኩኒ በር ኢብድ ልብሲ ሸም Sheekha gobbaa Sheekha gobbaa zarii Sheekha roobee maal obboleessa kee Sheekha roobee otoo akkana jiraate maal rakkate otoo akkana jiraate maal rakkate akka kiyyaa kana wallaahi billaahi otoo akka kiyyaa kana jiraate maal rakkate maal taate udaan bareedaa na dura udaane Sheekha maaliif na arrabsiroo obboleessa sittana maddeen narraa dhorgiga. Sheekaa wannoodha. Sheekaan dhugaa xiqqoo kitaaba kana hadiisa kanan danda'an jedhe. Saabaan dodolatti duuteerti. Siif sheekaan wannu qaraatii isaanii isin lamaanii wannoo kana baay'een caqasuudha. Saabaan dodola duuteettan dallomanna duuteettan Umar Muktaar wannootti hiriiratti du'eettan qabsaa'otaa fi saabota hojjaan hin beeytan. Doomina si taanyisiisee Qabsaa'otaa fi saabota hojjaan hin beeytu. Asii gaara hiriiraatti du'e Umar Muktaar jetti. Nu akkana odaa nu goota kursaawa keessan dhaabeen salaata. Seeraan nun qaraati qabaan kitaaba irra jira. Ya kan buune tille. Ada barasi kita guna amma sheekha gobbaa sibiran boodema ani siin kabaja atillee na kabaji siin jedha. Yaa injira miti nama hedduu maal beektaa si kabaja. Yoo abeete si kabaja mi.
Maaluma beekta. Laalgaa. Wanni ittiin na kabajjiinsiifanuma. Maal beekta? Hoggaa wanni ittiin na kabajjiinsiifanuma. Quraana moo? Qoygaa dura narra baasi gaa waan ittiin na kabajjiinsiifama. Ishi. Namummaa kiyyaaf na kabajjitaa akka jedhu. Namumti maan qabdu kaa namumti caatii qamaatee. Dura taaka jedhu gaa hin lakkaawa. Biidiyoon as ba'aa namummaa yoo hin qabne hin qabdu Namumti eega qabaate caatiidhaan akkamii sakkarta? Caatiin deemaa yaantee maayin dhiqayyira. Sammuu kee akkamii qayyira caatiin namumti eega qabaatte namni namumtii qabu bar. Caatiidha caatii qamayee wanna isan galchine yaadu war. Ati caatii qamaatee Umar Muktaar gaara irratti du'e akkamiin namaan jetta? Quraana seeraa yookaan dhaabbii jaree yookaan qamayee. Ayyeesii callisi. Haasa'ii mamma baanii kiyya kuno. Hundaallee tamasatuu dhufaniiru. Wallaahi billaahi gariin fooloof dhufa, gariin tamasatuu dhufa, gariin uummata farda kaalsii godhate maran bareedaadhaan jira. Illee daa'ima agammaa fitboolii nyaattu mara hoseensisee qoonjii yeenis jedhaan. Garii ka meekaappii pooppoo keessa buluqa nafaa bareedduu jedhaan. Kan madabburaachoo Oromoo lijoo hinaachoo jedhee mooraalii hambiin daffarinii. Kunniin kun kaaddan naftanyaa ta'a oola. Hin baannan uummanni. Taradda'u ani bar bataam taradda'uutinna. Inni irra eegaan jiru gin faaraadha uummata taphan beene. Ufii maa fiigaa dhufarree jedha bar. Lamni maxaallu ziigaa. Maznaana akka halchaalu, maccaa akka halchaalu, yoo nama hin gorsin, yoo nama naznaannaan, yoo jecha namaa namarraan fudhan, yookaan nama yoo nas radda lamni maxaalu lubbuu jedha distii keessa teettee ruusa nyaattee nyaanni sammuu cufee lubbuu naan jetti. Jaalalli akkanaami. Akkanan na jaalatee ishaalee ishimane. Lubbuun teessi keessa jirti. Akkana konkaa uummata shawaayyee shawwarra uummata faaraa kan akkasii wala fakkaraar. Nuun hin jedhin achii killee akkan. Qodaa kanneen waliin maal. እነዚህ ማገዶ ይጨርሳሉ። Onni waa bilchaa kunniin dheedhiidhaar. Maagadoo jettaa kana hima fixaayyuu malee maagadoo yuutti fixee huccuuyyuu ofirraa baastee eelee jala keettee ayibaslum kunniin ayibaslu yetafaxroo maayyimna taallabbaachoo. Dofturri homaan godhuuf kanneen. Qodaadha kun bakka jazbummaa waliin dhalate. Rabbi irra kaayee kanneen. Akkanumatti garuu amma uummanni kun wayita du'e maal jettee boottaafme? Eebade uummanni faarumti makana waliin du'e jettee hin boottaafi. Miskiina taanga miskiina. Maal dabarsanii uummata kana? Ilmaanuu akkamii sii buusu? Faraadhaa kiyyatti miskiina miskiina. Kanneen qodaa kanneen maal arge uummanni qodaa kun nyaatee dhugee udaanee miqqanyaan kunniin mee maaluma jettee boottaaf? Mata rahmatan Kodagiyya kodagiyya. Wallahi mimmaanii miti kolfinan qabu kodagiyya jedheeni ufuma akkasii walii bu'aa jazbaan akkasii walii haabootu hunda koonduu jiraalle hunda kusakkii jiraalle maasii godha basoo dastaa yammaa iddasatso wandi ilma dhiiraaf haa ta'e gariin salamisiin jedha wandi liji badaal inji baddaal koomentii guyyaa baay'ee ilaala zimma laallu ilmi dhiiraa wayitaa. Ilma dhiiraatiin salamee banni si jibbisiisa. Akkasuma nama dabbara. Dhugaa keeti. Hin jedhamu wandi liji badaal hin jee baddaam. Raasuun iyya saddaba koono. Kanaaf bar koomentii jazbummaa jaraa ofii barreeffatti. Ani saniif hin aarre. እስኪ የኛው ምን ሰረክበት? እስኪ ሼካ ሌባ ይላል። ሼካ አቱላ ሼካ ምን ሰረቀበት? ሌባ ራስህ ነህ። መስረቅም ጭንቅላት ይጠይቃል። በር መስረቅም ጭንቅላት ይጠይቃል። ምን ችግረው? መስረቅ ወንድ ከሆነ ከሰረኩት እኮ ዲሮቴ ኢራን ናቀቤን ራፉ ዳታር ወይ ደግሞ ማንም ከህግ በታች ነው ሴራን ከሰሰ ፍዶቹ እንደንዳር ወንድ ከሆነ ለምን አያረግም? ዲሮታቲ ዋንስ ጀላፉ ደሰን አስከፈለኝ እስቲ ወንድ ነህ ነው ሮቤ ውስጥ ነኝ ያለሁት ባሌ ሮቤ ጅራ እዚህ ነው የምኖረው ሁሌም እዚሁ ነኝ እኔ ዲሮታት ኮቱ ዋናንስ ጀላት ነራፍሮ ዮኪን ደግሞ ማንም ከህግ በታች ነው ከሰሲ ፍሮ ዝም ጀቴ ማሳብ ብቻ እኮ የሶሲ ማበላሸት ማሊ ከና መቃን ነምበዱ በረ ቶቶ ዋቴ አፉፋ ጅረን ኢዝ ባክ ዋቴ ነው አይ አይኒ ጅናን ጀዴ ማሌ በረን መስረቅም ጭንቅላን ነው መጠይቆ ሲንጀዴ በር ያ አቱ እንደለጋዳ ጀዴር መለስ ቀበሙ ያከመለ ወንድ ከሆንክ ነኝ ሌባ ነኝ ምርጥ ሌባ ነኝ ኮነራ ፍረድ ዋን ሲራተን ቤታሚ ወንድ ከሆንክ ና ተቀበለኝ ሆኖ ሮቤ ውስጥ ነኝ ጀዝባ ነገር
ገይባ ዛመተ ቆዳ ዋኞ ትጅራ ሩመተ ከና በናቲ አኒ ረቢ ያራረሙ በኒ ቆዳ ኩኒ ፍሬሽ የሆነ ህዝብ አይደለ እንዴ አማ ኑጀላ ዴማ ወጅነን የማይድ ህዝብ እኮ ነው የማይድ እንዴ ሞርኩኒ ሲጀላ አከናን አስታቡ ለቆዳደን አሳ አምቤከን ኦኬ ኦኔ ከናት ይራራው ነም ተቆ ቤታ ማለት የናን ኦኔ ነው ሀቴ ሰንታቱ ስሪት ነው ማራት ዘንት ማለት ሼካ ኩኒ ነው ለሰን እስቲ አንድ አራዳ በእናት ቸከሳ እስቲ አጣብሰኝ እስቲ በእናት ማና ምርጧ የባነነች አንተ እዚህ ጋር ራሴ ኢልማ ነማሚቴቲ ራሴ እዚህ ጋር ጠይቀ ማሳመን አችልም ኡሪዳት ኢልማ ነማቲ ኡፊ ያሳመኑ እንዴት ቺኪ መጠበስ ደግሞ ቀላ ግርቂ ነው እንዴ ጉራ ቀብዴ እንትን ቺኪ እዚህ ጋር ኡፊ ነው ኦኮቴ ለጮታ አለው ነው ያልኩ እኔ ቻኑ ፕሮፋይል ረካቴ ዱፍላል ፕሮፋይል መሳላ ሊሜ ይህ ማን ይጠበስል ይላል አልጠበስ አጣብሰኝ ያለ እኮ ነው አልጠበሰም ይህ ማን ይጠበስ ያወላ ፕሮፋይል ይማላል ለራሱም እዚህ ጋር ቂጥ እየተበዳ ፕሮፋይል ዱርበር ረጋቴ ሌላ ቸከስ መብዳት ይፈልጋል በኋላም ወልቢራ ቀብደቻ ብልትና አምሳለ አንተ ማን ነው እሱ ጋር ማን ነው እንደዚህ የሚሰደም ኤሬ አውዝ ቢላህ እኮ እርገን መተከና እና ሙድን ሰረቁበት ዛሬ አይ አላደርጉ ፈለሽ አብራቲ ፎቶን ለጮታ እኮ ነው ያልኩ ምን ነው አንተ ደግሞ አትባንና ምን ነው ለጮታ እኮ ነው ለጮታ ነው ጮታ ጠባብ ጀለቲ ከበር ምንም መናገር ትችላለህ በርኔ ማፍቲ ቀብዳ በር ናምኒ አስር ኦልበይዋ ነማንጀድ ኖርማል እኮ ነው አላህ ነው ምንም በጥም የኔ አይገርመኝም በርበሶ ልጅ አልናደድም ነረገጥ በእናትህ ነረገጥ አንድ ከተማሪ ነበር ያጣሁት እኔ ብራንድ የሆነ ሰው በቃ እንጀራ ፋራ በዛብኝ እስቲ ረገጠኝ በእናትህ ይሄንን ሁሉ ፋራ መረዳት አልችልም አብዬ ሙክታር ነገ እንትን አስደር ፎሎ በየቀኑ እንትን ታረጋለህ አራ ችግር የለም ፎሎ አልፈልግም እነዚህ ጀምረን ዝም ብለን እንደዛ በቃ አንተ ማንም ምንም ባያረግልኝም የዲ ሳክስ ነው እዚህ ጋር አስጠልቶ ለኔ አባቴ ቆናታም ምንም ደንታ የለኝ ሲጀመር ለዚህ እና እኔ መሞት ሰው እኮ ነኝ እኔማ ላይፍ ፊቴራ ብዙ ነገር ያየሁት ልኝ ነኝ ግን ያስጠላል በቃ አስጠሉኝ